CBN a rak zohtu nan dihlak tein nan kut kan in tlaih hna. Kum 2023 January 23 zanlei sumlam 4 tiang thawng kan hlat khomi kan rak chim lai. Mindat peng khuate ah sac ralkap nih zan ah bomb a thlak. Chin ramkulh Mindat peng Suntaung khuapawng khuate pakhat cu January 21 zan sawmlam 11 le 55 hrawng ah kahdohnak um lo piin sac ralkap nih vanlawng in bomb an rak thlak caah khuami pahnih an i hliam tiah Mindat peng mipi uknak phu nih an thanh. Bomb lunghnih an rak thlak i mipi inn a rawk lengah pa pakhat nu pakhat bomb ci nih a khen hna i an i hliam tiah an langhter. Suntaung khuapawng ah a ummi khua pakhat cu CDF an um tiah bomb lunghnih an thlak. Pa pakhat le nu pakhat an i hliam. Nu hi a hliamhma a fak ngai tiah khuami pakhat nih Mizzima ah an chim. Cun January 22 zinglei sawmlam 11 hrawng zong ah sac ralkap nih Mindat khuachung ah an chiahmi hriamngan in voi nga tiang pehzulh in Vawngtu khualei ah a kah. Cu bantuk hriamngan kah ruangah hliam a tuarmi cheukhat an um tiah theih a si. Zan ah bomb an rak thlak caah Suntaung khua lei tal in a pawngkam khuami hna an zaam tiah theih a si. Matupi ah kahdohnak voi nga a chuak i sac ralkap 17 an thi. Chin ramkulh Matupi peng chungah kahdohnak voi nga a chuak i sac ralkap 17 an thi. MA1 zun khat an lak khawh tiah CDF Matupi nih January 21 ah a thanh. January 21 zinglei sawmlam 8 le cheu thawk in Matupi Mindat lam chungah a ummi sac ralkap sakhan cu CDF Matupi B01 nih an kah hna hi a si. Kaphnih kahdohnak ah kahdohnak a fak i a sung deuhmi sac ralkap pawl bawmh ding in zinglei sawmlam 10 le cheu ah khuachung lei in a rami phu pawl he kahdohnak a chuak ṭhan. Kahdohnak voihnih cu CDF Matupi B01 in Captain Li Yong nih a hruai hna i sac ralkap pakua an thi. Hliam a tuarmi an tam lengah MA1 zunkhat zong an lak khawh tiah an langhter. Cuni chun sumlam 2 in 4 tiang Matupi Hakha lamcung CDF Matupi B02 tlaihnak hmunhma chungah kahdohnak voithum a chuak i sac ralkap pariat an thi, panga an i hliam tiah an thanh. Matupi Hakha lamcung ah a ummi CDF Matupi sakhan cu sac ralkap nih thazaang tampi in an rak luhhnawh hna caah CDF Matupi hriamtlai pakhat a nunnak a liam i hriam cheukhat zong an rak sung tiah theih a si. Asinain January 21 ah CDF Matupi, CDF Mara le CDF Zotung Phufonh nih Ngatlai khua ah hmunhma an khuar i sac ralkap sakhan an kah hna i an lak beh ve. Kahdohnak chungah sac ralkap pariat an thi, panga an i hliam i CDF Phufonh lei him tein an kir kho tiah theih a si. Sac ralkap nih Ngatlai khuami pahnih an thah hna. Chin ramkulh Matupi peng Ngatlai khuami pahnih Pu Vam Bik le Pu Lap Lian cu sac ralkap nih an kah thah hna tiah thah a tongmi chungkhar pakhat nih a chim. A luancia January 15 ah sac ralkap pawl cu Ngaleng khua ah an lut i khuami pahnih cu an tlaih hna. Pakhat cu inn he an khangh chih i a dang pakhat cu Ngatlai khua thlanhmun ah a ruak in an hlonh tiah Matupi peng mizapi ukhruainak phu nih January 22 ah theihternak an tuah. Ngatlai khuapawng ah sac ralkap le Matupi CDF kar kahdohnak a rak chuak i kaphnih in a thimi le ai hliammi an rak um. Ngaleng khua pawng zong ah ruak li an hmu i sac ralkap maw an si, khuami maw an si ti cu hngalh a si lo. Sac ralkap nih Ngatlai khuami inn le biakinn zong an khangh pinah khuami thilri zong an firpiak dih hna. Sac ralkap nih khuami an thahmi hna cungah ṭuanvo ngeitu dihlak nih ṭuanvo nan lak awk a si tiah Matupi Pa Ah Pha nih cathanh an chuah. Matupi peng chungah sac ralkap nih thahnawnnak le thilri man sung firnak an tuah khomi a si caah mizapi ralring tein um dingin Matupi Pakha nih an thanh. Sac ralkap pawl cu Ngatlai khua ah an lut i khuami an thah hna caah CDF Matupi nih Hakha Matupi, Matupi Mindat kar ah sac ralkap pawl cu hmun nga in an kah hna i sac ralkap 17 an thi, hliamhma pumi an tam tiah theih a si. Palawa ah sac ralkap nih thimnak tuah timnak ah tel lo ding in INKACC nih a thanh. Sac ralkap nih thimnak tuah a timmi cu kan cohlang hrimhrim lo caah cu thimnak ah teltumnak a ngeimi cu dantat nan si lai tiah Interim Kwami Affair Coordination Council INKACC nih January 19 ah cathanh an chuah. Cu thimnak hlawh a tlin khawhnak caah Palawa peng chungah sac ralkap nih cawlcanghnak le timhtuahnak an ngei cang tiah an langhter. Thimnak an tuahmi a phi chuak nih hi tluk ramkomh Kawlram a buaimi le a rawkmi hi a rem kho hlei lai lo tiah INKACC nih cun an langhter. Hi thimnak an tuah timmi ah zalonnak, tlukruannak le nuhrin covo a um lo pinah an buar caah kan cohlang khawh lomi a si tiah an cathanh ahcun an langhter. Chin ramkulh Palawa peng chung mizapi nih sac ralkap nih phungning loin thimnak an tuahmi ah i teltumnak, thimnak ah i zuam venak le vote peknak nan tuah hrimhrim lai lo. Cuti nan tuah ahcun dantatnak kan in pek hna lai tiah INKACC nih cun an langhter. Bawlekhe peng ah a ummi sac ralkap sakhan pakhat KNDF phu nih an lak. Sac ralkap a thimi an tam. Karen ram Bawlekhe peng Nankhe khuapawng ah a ummi Mesalawng tlang cungah hmunhma a khuarmi sac ralkap sakhan pakhat cu January ni 20 zinglei suimilam 7:50 hrawng ah KNDA phu nih an kah hna tiah theih a si. Zinglei suimilam 7:50 in 9 tiang suimilam pakhat leng kahdohnak a chuah hnu ah KNDF phu nih Masalawng sakhan cu an lak khawh tiah KNDF nih an thanh. Kahdohnak chungah sac ralkap ruak nga an hmu i a dang sac ralkap tampi an zaam i KNLA phu fonh lei in KA hriamtlai pakhat a nunnak a liam tiah an langhter. Kahdohnak a can lio ah sac ralkap nih helicopter in voithum tiang a rak bawmh hna bantuk in Bawlekhe hrambunh sac battalion nih hriamngan kah a bawmh lengmang hna nain sakhan cu an khangh bik kho tiah an langhter. Sakhan lak kahdohnak chungah 60 mm pahnih, RPG zunkhat, MA1 zunkhat, MA2 zunkhat, MA3 zunkhat, MA4 79 zunkhat, 9 mm zunkhat, machine gun pakhat, sniper zunkhat, bomb tampi, zen tampi le a dang thilri tampi an lak khawh tiah theih a si. Kahdohnak chungah KNDF Commando, KA, KNDF B15, B16, B09, Loikaw PDF le DMO PDF hna i fonh in sakhan an lak hi a si tiah theih a si. KNU Brigade 5 hmunhma thlacheu chungah kahdohnak voi 50 leng a chuak i SBC tal in sac ralkap 47 an thi. KNU Brigade 3 hmunhma i January thlacheu chungah kahdohnak ah sac ralkap lei in 2nd Battalion Commander tal in 47 an thi tiah KNU nih a thanh. January nikhat in 15 tiang KNU Brigade 3 kuttang B08, B09, KNDO B03, KNLA kuttang Federal Wing Drone phu le sac ralkap karlak ah kahdohnak voi 55 a chuak lengah Federal Wing Drone phu nih van in voi 14 an do hna tiah a langhter. Cu kahdohnak pawl chungah sac Second Battalion Commander tal in sac ralkap 47 an thi i 19 hrawng an i hliam tiah a thanh. KNU ralkap pahnih zong an nunnak a liam ve i thlacheu chungah sac motor 21 an hrawh khawh tiah an langhter. Pale le Shwebu peng ah a ummi Pyusawhti sakhan pawl cu PDF phu nih an doh hna i pali an thi. Sagaing ramṭhen Pale peng Ziphu Kung khua ah a ummi Pyusawhti sakhan cu PDF phu nih an doh hna i Pyusawhti pali an thi tiah Yoma Yaza phu i ṭuanvo ngeitu nih a chim. January 23 zing sumlam 6:15 hrawng ah Ziphu Kung ah a ummi sac ralkap Pyusawhti thazaang 70 hrawng cu PDF ṭangṭi phu nih an doh hna i sumlam 9 tiang a rau. Pyusawhti lei inn pali an thi i tam hliam an tuar. Pyusawhti inn panga leng mei an khangh kho tiah theih a si. Kan va doh hna i kaphnih kahdohnak a chuak. Khua pawngkam zong ah hriamngan in an kah hna i cu hriamngan cu khuachung ah a puak caah Pyusawhti pali an thi. Pyusawhti an inn pawl zong mei kan khang tiah Yoma Yaza phu i ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu kahdohnak cu Yinmabin peng Battalion 20 a simi Yoma Yaza, Takhin Daungyo, Daunat le Energy phu pawl i fonh in khuachung ah luh in an doh hna i Yoma Yaza phu Pakhoku peng Battalion 13, Sinnai, Takhin Daungyo, Real Hero le Chindwin Dunia phu pawl zong nih khuakam ah hriamngan in an kah hna tiah theih a si. Cun Sagaing ramṭhen Shwebu peng Mosiyua khua ah a ummi Pyusawhti cu PDF phu nih hriamngan in an kah hna tiah True Arrow Special Task Force i ṭuanvo ngeitu nih a chim. January 21 zanlei ah Shwebu peng Mosi khua ah a ummi Pyusawhti cu PDF phu nih hriamngan lung 65 leng in an kah hna i Pyusawhti lei a thimi le hliam a tuarmi an um nain a zat a fiang in theih a si rih lo tiah theih a si. Cu kahdohnak cu True Aero Special Task Force LPDF, Tamani Leipia LPDF, dothlennak ṭangṭi phu le local PDF phu pawl i fonh in an dohmi hna a si tiah theih a si. Myai ah sac ralkap nih an zulhmi mawṭaw panga cu bomb an puah hna. Sac ralkap pahnih an thi. Magway ramṭhen Myaing peng ah sac ralkap nih an zulhmi mawṭaw panga cu bomb an puah hna i pahnih an thi tiah Satja PDF phu i ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. January 21 zing sumlam 10 hrawng ah Pakhoku peng in Myaing Infantry 2 lei ah a kalmi sac ralkap mawṭaw panga cu PDF phu nih bomb an puah hna i pahnih an thi tiah theih a si. Sac ralkap pawl nih an zulhmi mawṭaw cu kan hngah hna i bomb in kan puah hna. Mawṭaw a rawkmi a um i Kainto sakhan ah an kalpi. Mawṭaw a zulmi chungin sac ralkap pahnih an thi i hliam a tuarmi tampi he Kainto sakhan ah an lut. A thimi sac ralkap pahnih ruak le ai hliammi pawl cu January 22 zinglei ah mawṭaw pahnih in Pakhuku lei ah an kalpi hna tiah Satcha PDF i ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu kahdohnak cu Myaing PDF Battalion 1 i Tatkhuai 4 a simi Satcha PDF phu le Tatkhuai 1 a simi Mongdaing phu pawl i fonh in an dohmi hna a si tiah theih a si. Ayadaw peng ah a ummi sac ralkap gate cu PDF nih drone in voihnih an doh hna. Sac ralkap pahnih an thi, pali hliam an tuar. Sagaing ramṭhen Ayadaw peng ah a ummi sac ralkap gate cu PDF ṭangṭi phu nih January 21 chun sumlam 12 hrawng ah drone in an doh hna ruangah sac ralkap pahnih an thi i pali hliam an tuar tiah theih a si. Ayadaw peng nitlaklei chuahnak lamlei ah a ummi sac ralkap gate thazaang 15 hrawng cu PDF ṭangṭi phu nih drone in voihnih an doh hna tiah Danger Force LPDF sin in theih a si. Kanmah PDF ṭangṭi phu nih sac ralkap gate cu January 21 chun ah drone in voihnih kan doh hna. Sac ralkap paruk an i hliam i sizung ah pahnih an thi tiah Danger Force LPDF i drone ṭuanvo ngeitu nih a chim. Drone in dohnak dih hnu ah sac ralkap lei hriamnam hman in pawngkam ah ruadap in an kah nain PDF phu lei in him tein hnu an kir kho tiah theih a si. Cu kahdohnak cu Danger Force LPDF, Ngoidwin Revolution Force NDRF le MRTF pawl i fonh in an dohmi a si tiah Danger Force LPDF sin in theih a si. CBN a zohtu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.